For our news today, enough story dey o. As tribunal start, the witnesses for the Peter Obi team, the Labour Party team, carry their evidence come o. Na im the other side lawyer, and that's the APC and the INEC lawyers, they come dey challenge the matter. So they come dey ask the person whether true true she dey work for the Amazon website. Na im she talk say yes, she dey work for Amazon o. Na im they come dey try confuse her head, say whether she dey work for Labour Party. Na im the woman talk say she no dey work for Labour Party o. Wetin carry am come na different thing. Na im as dem dey come dey ask the woman o, they come dey interrogate the woman like say na police station she dey. Na im the woman come talk say she o, the ID card wey she carry come no be Amazon ID card. Say Amazon no dey give ID card. So, as dem dey follow like that dey go, na im the other witness come enter im own box again. Na im dey come dey ask am some kind questions on wetin happen o. Na im the man come dey try do jugu-jugu. So as him come dey do, they come dey ask am wetin happen for Adamawa abi Maiduguri, for Maiduguri, sorry. Na im the man, abi na Adamawa ko Adamawa? Yes, for Adamawa. Na im the person come dey talk say wetin happen for Adamawa na true true o, say they don do their election well well. Their election waka well. But wetin come dey there be say na the RBI were were, na im say the thing no gree upload this thing. So na im the person, the lawyer wey dey for the INEC, e come dey twist twist the matter. Anyway, e be like say the lawyer wey dey do the Peter Obi judge case, e be like say the person don dey carried away by some kind gist wey sweet for im belle. E no come hear wetin the INEC lawyer come twist. Na im the INEC lawyer come notice say the first one, this person no know, e come twist another one. Na im the Peter Obi lawyer come vex. Say no, no be like that e be o. Say wetin happen be say the person talk this one, no be that one im talk. Na im the matter come dey like that. Na im Peter Obi come dey talk this one. See wetin Peter Obi talk. Im talk say im no dey ever back up for this kind matter wey dey there, because nobody don ever cheat am for im life. Say nobody don ever cheat am for im life. Say during the governorship this thing, when dey do this kind thing for there, say na three times im go stand collect im mandate. Say for this very one, na there dem die.